Nath y prosiect Gogledd Cymru Actif ganiatáu i ni fedru mapio allan be oedd y darpariaeth presennol mewn cymunedau oedd yn cadw pobl yn actif. Nathon ni hefyd fynd ati ymgysylltu efo grwpiau oedd yn cyfarfod yn y cymunedau i ganfod pa fath o bethau o gyda nhw ddiddordeb mewn gwneud. Yna nifer o weithgareddau dyn ni wedi bod yn meddwl amdano fo fel canolfan hemblas i gynnal yn lleol. Mae gennym ni fatha grŵp paned a sgwrs sydd efo henoed yn dod i hwnnw, fatha nathon ni holi nhw be fysa nhw'n licio gweld yn yr ardal. Oedden nhw'n awyddus iawn i gael ioga ar gader. Wrth y modd yn neud o. Mae gynnu lle. Mae hynny go'n sŵt, ynddi. Mae'n neud lle sy'n rhywun... Ynddi, corff i gyd yn meddwl, ynddi. Bob dydd iau. Sa'n byd arall yn cael digwydd ar y dydd iau. Mae paned o sgwrs ar ôl, yn bwysig iawn ohono fo, ynddi. Be nathon ni allu wneud trwy'r cynllun Cymru Actif hefyd oedd ariannu hyfforddwr i fod yn gwneud fideo iddyn nhw fedru wneud hynny eu hunain, so doedd ddim angen hyfforddwr yna bob tro. Dwi'n meddwl bod ni wedi gallu treialu pethau a wedi gallu cael grŵp o bobl newydd allan i fod yn cymryd rhan mewn gweithgareddau, bod ni wedi gallu cael grŵp newydd o bobl falle anodd i cyrraedd i gymryd rhan mewn gweithgareddau cadw'n heini, a'r gobaith ydy wnawn nhw gario ymlaen i wneud hynny. Da ni hefyd i gweld un grŵp o ferched nath ddod at ei gilydd i gael clwb rhedeg. Maen nhw'n mynd i fod yn cario ymlaen heb unrhyw grant achos bod nhw wedi cael y gwmnïaeth yna ar yr cwmni i fynd allan yn mi nos i fod yn cadw'n heini a maen nhw wedi cael mwy na hynny allan o'r gweithgareddau.